Om Swastiastu. Né mangkin kebetulan rahina Galungan, tiang berkesempatan pacang mataken kén panglingsir di keluarga tiangé né kebetulan kari idup. Niki wastané Iwa Sitar. Dugasé truna madan Nyoman Kapal. Pinaka saudara tertua dari orang tua tiang almarhum Nengah Ngebel. Wénten taler adinné Ketut Sepur, orang tua dari Nengah Mertadana, dan ada masih bina besik Ketut Timur, orang tua dari Wayan Sri Amin dan Nengah Sumantra alias I Alu. Nah, nika Iwa niki ngelah cening tetelu. Nomor satu Wayan Sitar, dadi kurenan Wayan Suganda, mantan mekel Kayubi. Yang kedua, wénten almarhum Nengah Sadri, nganten ajak Wayan Kurtika. Dan yang terakhir, ada Wayan Adnyana yang melanjutkan riki, Wayan Adnyana alias biasa dipanggil Wayan Chandra, yang meneruskan keturunan riki. Nah, tiang mencoba nakenang niki biar nanti keturunan termasuk anak-anak di masa depan uning ring lelintihan kén unduk-unduk keluarga ané ada niki. Setelah tiang, karena niki Iwa Sitar alias Nyoman Kapal niki mangkin usianyané sudah hampir 85 tahunan. Nah, jadi sudah agak ten becik anuné, tiang mencoba mara mengobservasi nakenang seperti nika. Berarti mungkin nanti secara utuh mangda kacingakin video niki, tapi dari perspektif dari bawah maupun dari atas, mangkin tiang menanyakan terkait keturunan keluarga niki, nanti asalkan didengarkan secara utuh pasti akan dipahami. Ané wau nika tiang sampaikan, iwan tiang niki ané paling kelih dan keluarga yang tadi nika adalah cening utawi pianak dari Kaki Kapal. Kaki Kapal nika nyentana riki nyuang ané madan Dadong Kapal. Tabé Pekulun adan bajangné Ni Wayan Asung. Nika Tabé Kulun nika dadong tiangé. Mémén dari iwan tiangé niki. Niki riki tur ngidih kurenan, ngidih sentana karena ragana manyama luh-luh. Nah, nyamané Dadong Bayan. Ngelah imbok bina besik Dadong Bayan. Nah, Dadong Bayan ané nganten ke désa. Juang Kaki Bayan, ané Kaki Bayan Paum. Nah, dadi Dadong Bayan Paum. Dadi Dadong Bayan Paum, mangkin keturunané wénten sig Nang Lara, almarhum Nang Lara, dan utamané ané keturunan langsungé, nggih, nggih, nggih. Keturunan ané nglanturang adalah Wayan Mudiartama selaku cening dari almarhum Nang Nengah Megeng ané ngoyong Dela Désa. Nah, nika pinaka keturunan I Dadong ané bekawin keluar dini. Nah, selanturné Kaki Kapal pakidih mai asalné uli umahné Nang Sari jani. Ceningné dari Kumpi Kanten. Kumpi Kanten ngelah cening, nganten nyeburin utawi nyentana riki sik Wayan Asung adané Wayan Dedet alias Kaki Kapal. Nah, setelah nika sira ngelah ceningé dadongné kaki atau kumpin, ampura, sira ngelah ceningé Ni Wayan Asung atau Dadong Kapal, dadong tiangé, ané ngelah nika, ané ngelah ceningé nika adalah Kumpi. Kumpi Embon. Kumpi Embon dan Dong Embon. Nah, cerita Kumpi Embon puniki adalah anak cerik, idian sebenarnya berasal uli ja, Wak, Kaki Embon, Kumpi Embon? Uli Pucangan. Oh, Kumpi Embon berasal uli Kerasan, Dik? Kumpi Embon dari Pucangan. Uli Pucangan, uli sig umahe nang Mudi. Umahe nang Mudi, nang Mudi. Di dangene, di Pucangan dangene, dari dangene kan tuh. Nah. Sing ke dangene. Nah, tuh dangene di Pucangan dangene. Nah, suwireh ada kacerita madan Kumpi pas bekelab pasek tetenan. Kelab pasek, ane tongos umahne di desa dangene, kaja kangen purine, tepatnya mangkin dajane Pak Nengah Suparta atau mangkin keturunannya Pak Nengah, Nang Nengah Redana, itu madan Kumpi Pasek, kone Kumpi Pasek karena sing ngelah nak cerik, ngidih Kumpi Embon tuh kan kita, Pak? Iya. Dia Kumpi Embon uli Pucangan. Dia Kumpi Embon uli Pucangan, angoda panak. Nah, pang ngelah panak karena boma kelo nganten sing ngelah nak cerik. Nah. Angono panak. Angono panak. Angono ngayang. Angono ngayang tanah pengayah telu. Tanah pengayah telu ke Desa Besik. Papat ya malu. Nggih. Kejadian itu terjadi sekitar tahun 1903. Idia. Nah, setelah makelo, engken coba. Setelah makelo. Lantas ngelah, ya, pasek orang mau. Iya, iya, tuh, Bah. Kumpi Paseknya ditu. Kumpi Pasek, madue ukur lantas, sane maparab I Daging. I Daging, I Daging, tapi berarti yang bekelas tiang dadene Kumpi Daging. Kumpi Daging. Nah, suwireh bengelah cenih, keturunan. Bengelah keturunan. Nah, tiang pang agak keras, tiang, tapi tiang udah observasi. Karena ampun ngelah keturunan, akhirnya, oleh uli anu ayane. Kumpi Embon nika, oleh uliang nagih uliang ayah-ayahane suwireh ia merasa ditu, betenan. Ane ngidih ditu bengelah panak seken. Sentana. Sentana seken madan Kumpi Daging. Nah, karena dugas ento pekeluarga nu pada pepolosan, akhirnya Kumpi Embon menika pindah lantas mai. Kesuwen-suwen pengayahe dagingnya panegan. Oh, pertama roban malu, kan, iya, roban. Oh, pertama nih dari info dari Nyoman Kapal atau Kaki Sitar. Iya. Kakin siange pernah roban. Jadi roban, artinya sing ngayah. Kesuwen-suwen pengayahe dagingnya panegan. Ya. Usaha nika kaicen so jagate niki niki di Jangkaan, di Jangkaan alias di Bangkuang niki, di Bangkuang, abesik. Berarti niki tanah pengayah besik. Tanah pengayah asiki. Nah. Kesuwen-suwen kakin tiange niki pindah niki ke Jangkaan ngantos sanggahne Ging Sira nika. Ya. Enten. Nah. Itu mulane. Nah, sanggahne kone Ging Sira uli drika niki dari penuturan Ibu Sitar. Iya. Nah. Di desa Kumpi, iya, namanya, Kumpi Daging. Nika makarya sanggah di karang ipune. Di karang ragane. Iya. Nah, ngae. Nah, setelah nika berarti Kumpi Embon ngayang tanahe di Jangkaan, abesik, di Bangkuang, di desa ngayang ketiga. Di desa ngayang telu. Iya. Mangkin keturunan ke Kumpi Daging ada madan Dadong Renci. Iya. Nah, itu madan I Kemit berarti itu. Iya. Dadong Renci. Iya. Tu biin ngidih nak muani Kaki Renci. Iya. Tu asale uli sig, nya dan tu. Kaki Simpen. Sig Kaki Simpen. Nah, jani Banjar Kauh. Banjar Kauh, mangkin keturunannya Sig Pak Jimat dan di bawahnya anaknya Pak Dokter Kadek itu. Nah, udah ditu leluhurnya. Nah, itu berjalan keturunannya. Iya, iya. Anu, ya, nih. Pak Gemuk ini lawan kawan itu. Nah, begitu artinya amonto tiang bisa katakan, artinya eksplorasi tiang gali sebagai informasi bahwa leluhur niki, termasuk idi-idian dan ayahnya niki kepica uli Sig Kaki, uli ditu Sig Upi Pasek awalnya. Nah, kita niki untuk betul-betul untuk kedepannya diketahui. Berarti yang di desa berarti anggap leluhur, nah, leluhure rika Sig Pak Nengah Redana utawi Raja Dangin, Raja Dangin Puri Kayu Biyi. Iya, iya, lalu gitu. Karena dia justru pas kamu Iya, karena ragana pas di Gelgel medadia, makanya dipanggil Kelab Pasek, yang bagi tiang bekelab nika, nah. Nah, nah, di samping itu, saya yang seuli kirenci mula Kaki Kemit mau pesen. Maan mudadi udaminan, nah, niluh anak Ki Serung uli Kayu Selem. Mani-mani sing bangun ngutang kone di Gelgel. Ya. Bersike bang di Gelgel gitu tuh. Ya. Tuh papesan di jumah ya, di sini sing ada. Nggih. Oh, di jumah, nah, manus di kayu. Nah, mungkin amonto malu tiang artinya mencoba menggali niki untuk diketahui ken keturunan-keturunannya ini mumpung nak ketua, Iwa Sitar alias Nyoman Kapal, kari ragane malih siki, nak lingsir tiang nggih. Wantah punika mogi-mogi semua anak-anak dan keturunan yang merasakan perlu dengan dokumentasi niki bisa memahami bagaimana asal usul. Kalau dadok, malih dik yang tambahkan, kalau Kumpi Embon Luh asalnya uli Sig Nah, memeno kan Ki Tingkes. Memeno kan Ki Tingkes, berarti jalurnya mangkin ke bawahnya nika di tempatnya Nang Tana alias Wayan Awet. Wayan Tana. Berarti di Karang nika di dajane Ketut Ardana, berarti nika yang saking ngeluhang. Nggih, amunika dokumentasi niki mugi-mugi prasida mawiguna ring generasi selanjutnya sentanan Kumpi Embon. Suksema.